El Litoral presenta Cocina de Estación. Aprovechar las frutas y verduras de cada estación es la mejor forma de alimentarse. La colección presenta 240 recetas novedosas y sorprendentes en 20 tomos que ayudan a explotar la variedad de sabores de cada época del año, cuidar la economía hogareña y al mismo tiempo acompañar el ritmo de la naturaleza. Búscalo desde el miércoles 26 y todos los miércoles a solo 23 pesos más cupón. El primer tomo va de regalo. No te lo pierdas. El Litoral, el diario de Santa Fe.